Francesco De Santis, un saluto a te, un saluto a tua mamma e un saluto anche a tuo papà, spero che tu li abbia No, che ne so, eravamo così sfiga da beccare la persona senza non ero papà Vabbè, se non li hai comunque sempre forza, grande Numero uno, numero uno Cazzo duro